Aquí está la de las nenas. Ya lo tenemos puesto. No ha quedado mal, la verdad. Pensaba que iba a quedar peor, mira. Tiene un enganche por ahí debajo también, por ahí, que se engancha al sillón todo. Y también, mira, tiene eso, que me parece súper práctico porque así no se me ensucia la puerta. Y aquí unos bolsillicos y ahí para separar con rejilla y viene muy bien, mira. Parece que está más arrugado, pero aquí, o sea, no, en la vida real, no en el vídeo, se ve bastante decente. ¿Cómo está Narita? Bueno, no está mal. Enzo.